níos nachta is mó riamh. Tá seannach is úla defingin ach is airgid íslánach é. Mit an sa ar fág seachtainna. Is féidir taachtarna ar nach áitir bhí damas na. Na mé dé fáachtar was tí lána camera. Kan sa fáin tú Christar? Ja, búra tá sé go bhfuil. A sé go bhúnta, sé gur sneachta. Is mar íbhagus fáilte go dtí níos lein. Tám sé héananig na Talian sa i Reykjavik déanais tafis de clúsrin. Happened to be Reykjavik. Sé go Ceapan gur seanna chostasach. Tá sé dochreid costa. Tá gachrid Tharbh chostasach. Like, as sé dóínta níos lúna chuigir a chahar ruidir béirbé. Áitir bé. Fuair se a cheol agus tá sé anna hásta súla gan go seanna cheol beag ar siúd ar fáile. Mission Natalia agus tá seach Brálam ní rain níos láiseach níla me ná go fóil. In Islamish. Tá nóstán cúcangra le láir na cathair agus féidir siúla agus fuair mar taxi an chéad lá bhachtúna bhíal. Go hélas cámháin agus féidir siúla go héasca. Is siúla dána é, yeah.
Sipriomh ábharclán na híosláine. Agus aibríonn sin mar sais ionad siopadóireachta chumá ceapan. Príomhhanad tuairteáil. Agus tá sí go hálan taobh meg agus taobh steig. So, seo lách róta agus ag go hain ag siúlán ach neidir mé an méid sé os go siúlán mar bhfuil tú os lánach. Fan go bhfeiceann. Fan go bheiceann. Ar ag gléanach